Sekretaria Estadu Arte no Kultura, liuhusi Diretór Diresaun Nasionál Biblioteka no Muzeu, inaugura uma lisan suku Builale, Postu Administrativu Ossu. Hafoin halo inaugurasaun uma lisan Kaiwai Ho'o, Uma Oli, Heni Uta, lia-na'in husi uma lisan refere esplika, rota husi uma lisan Kaiwai Ho'o, Uma Oli ne'ebé entrega husi Don Luca hodi ukun iha aldeia Bakaisi, Postu Administrativu Ossu. Durante fulan ida hela iha aldeia Bakaisi, la konsege hela iha aldeia refere, tanba alin husi liurai Maliduan atu hadau rota husi nia maun rasik. Ho nune'e liurai Maliduan ho nia espoza no oan na'in-rua, hamutuk ho nia reinu na'in 60 halai husik hela aldeia refere. Liurai Maliduan husik hela nia kaben ho oan ho reinu iha Watuku no halot liurai Maliduan. Dona Hari Liba ho nia oan ho reinu desloka fali ba fatin Heni Uta iha tinan 1830. Nune'e Dona Hari Liba ho nia reinu mai hela iha aldeia Heni Uta hodi harii uma lisan iha suku Builale. Iha tinan 1976 akontese invazór Indonézia, rezulta estraga no sunu uma lisan refere, inklui sasán lulik no rota la konsege salva. Hafoin Timor hetan independénsia no iha tinan 2013, jerasaun husi uma lisan Heni Uta harii fali uma lisan rota. No iha tinan 2018 harii tan uma lisan hodi tau tambór, bandeira nasionál, iha tinan 2021, fulan Marsu hodi harii tan uma lisan ba matebian. Manuel Monteiro, lia-na'in uma lisan ne'e nian, husu jerasaun foun sira atu kontinua obra sira ne'ebé beiala sira husik hela husi jerasaun ba jerasaun atu istória labele kotu. Rota ida be ba foti fali ne'e, foti iha fulan Outubru. Foti iha fulan Outubru, iha 2014. Ami foti fali mai repoin iha laran. Ukun, ne'e uluk iha portugés ne'e, ukun mak nia aldeia mak Heni Uta ne'e duni. Ninia povoasaun Heni Uta ne'e, uluk liubá ne'e, uma lisan ida naran Waitata Ho'o maka ukun. Entaun mai uma ne'e harii hotu tiha, entaun Waitata Ho'o mai entrega hela ba uma ida ne'e ukun, maka hanaran Heni Uta. Ba fali ami-nia tempu to'o iha jerasaun 12 nia tempu ne'e, ami hakarak tau plaka ne'e, halo mós lembransa ida ba fali jerasaun foun aban-bainrua mai. Naran ne'ebé hakerek iha ne'ebá, por ezemplu, iha ne'ebá ne'e, Sekretáriu Estadu horibainrua mai suku uma abertura. Nune'e mós ami sita tan líder Nobel da Paz ninian, no mós líder nasionál ninian, ne'e mak señór Gusmão ho señór Horta, nia naran sita tan mai hela ne'e tanba funu uluk tama ne'e la'ós ba ema ruma mai, maka mai hatudu funu ba ita hetan ukun an. Liuhusi uma lisan, liga mós ba lideransa na'in rua ne'e, sira-ne'e maka uluk halo hamosu ida-ida ne'e ba ukun an. Tanba ukun sira rahun ne'e, liuhusi sira-nia polítika, entaun sira tenke asina plaka ne'e hodi halo sasin boot ba jerasaun mai. Osvaldo Monteiro hanesan oan-mane husi uma lisan Heni Uta mós hateten, nu'udar jerasaun foun nia sei kontinua obra sira ne'ebé beiala sira husik hela. Maibé nu'udar jerasaun foun sei la modifika uma lisan ho sasán loja nian. Ne'ebé, buat ne'ebé mak hanesan ami-nia beiala sira tau hela ba, ami-nia aman sira halo hela ne'e, ami kontinua nafatin, promove nafatin ami-nia kultura ne'e, lori la'o nafatin ba oin. Maibé hanesan aban-bainrua ba fali jerasaun tuirmai, atu modifika fali, halo fali kaleng, tau fali buat seluk ne'e la di'ak tanba ami-nia lisan ne'e tenke la'o hanesan halo tuir buat ne'ebé orijin loloos. Nu'udar be oan-mane jerasaun ba 12, ha'u kontente tebes, orgullu boot ba be ha'u-nia avó sira, ha'u-nia aman sira ne'ebé rai hela ne'e, ami kontinua nafatin halo tuir buat ne'ebé uluk. Diretór Diresaun Nasionál Biblioteka i Muzeu, João da Cruz Fátima hateten, programa oitavu Governu Konstitusionál sei promove uma lisan hotu iha Timor-Leste, tanba governu prevee ona orsamentu balun hodi apoiu ba komunidade sira ne'ebé atu harii sira-nia uma lisan. Komitmentu husi governu ne'ebé maka liu Sekretáriu Estadu Arte Kultura atu haree ba situasaun ida-ne'e. Kritéria ne'ebé mak ami tau ba uma ne'ebé mak hetan ajuda husi Sekretáriu Arte Kultura, uma ne'ebé tenke ser halo ho ninia konstrusaun, orijinalidade, hanesan tradisionál, hanesan agora ita haree daudaun ne'e. Labele kahur ho kaleng, besi, no simente. Ne'e labele. Loos, ita hotu-hotu agora osan barak, osan iha, bele hola simente, bele hola kalen, bele hola ai. Maibé ita hanoin katak ita tenke haree fali ba kotuk, ita-nia uma lisan harii husi ita-nia baiar sira la uza buat sira-ne'e. Entaun, ita tenke kaer nafatin buat ne'ebé mak ita-nia baiar sira harii hela ba ita. Katak mai husi du'ut, mai husi tali-metan, husi ai. Ida-ne'e mak governu nian, liuhusi Sekretáriu Estadu hakarak ajuda. Maibé ba uma sira ne'ebé mak halo simente, halo ho ai, halo ho kalen ne'e ami la ajuda ida-ne'e. Tanba ninia valór istóriku, valór tradisionál ne'ebé mak ita iha, ita halakon tiha. Uma Lisan Heni Uta ne'ebé hetan inaugurasaun husi Sekretáriu Estadu no Arte Kultura, liuhusi Diretór Diresaun Nasionál Biblioteka i Muzeu, maibé la tau ho fita. Maibé ho produtu Timor nian, no la uza tezoura, maibé ho tudik. Aleinde ne'e mós, komunidade husi uma lisan refere prepara plaka ho mós lideransa nasionál Xanana Gusmão, no mós laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta. Lamberto da Silva, GMN.